डिअर स्टुडंट्स, आज आपण बास्केटफुल ऑफ मूनलाईट या कवितेवर आधारित विचारलेल्या सर्व प्रश्नांची नमुना उत्तरे पाहणार आहोत. तुमच्या टेक्स्टबुकमधील पेज नंबर 19 पहा. ही उत्तरे सोडवण्यापूर्वी एक वेळ संपूर्ण पोयम शांतपणे वाचून घ्या. यातली पहिली ॲक्टिव्हिटी पहा. कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेन्सेस विथ द हेल्प ऑफ द पोयम. द चाइल्ड वॉन्ट्स टू सो स्मॉल मून्स ऑफ लाईट फ्रॉम the city to his village on the sides of the path. According to the child, the route of his village is tough and full of snakes and scorpions. The child wants a basket full of moonlight on lawn. The child wants to light the dark route so that his father returns early. कवितेच्या लाईन्स वाचून तुम्ही अशा प्रकारची अपूर्ण वाक्य सहजपणे पूर्ण करू शकाल. राईट डाऊन द डिस्क्रायबिंग वर्ड्स यूज्ड फॉर द फॉलोइंग नाउन्स. या ठिकाणी काही नाउन्स म्हणजेच नाम दिलेले आहेत. डिस्क्रायबिंग वर्ड्स म्हणजेच त्या नामासंबंधी आलेली विशेषणं तुम्हाला इथं लिहायचे आहेत कवितेच्या ओळी पाहून. स्मॉल मून्स, टफ रूट, होल व्हिलेज, अर्ली मॉर्निंग. या ठिकाणी स्मॉल, टफ, होल, अर्ली दीज आर द डिस्क्रायबिंग वर्ड्स. द चाइल्ड इन द पोयम wants to solve the problems of his village. How can the child solve them? With the following wishes. Answer in your notebook. या कवितेमधील मुलगा संपूर्ण गावाचे प्रश्न सोडवण्याचा प्रयत्न करतो. तुम्हाला या ठिकाणी दिलेले सिच्युएशन, तर या सिच्युएशनमध्ये तो मुलगा कशा प्रकारे ते प्रश्न सोडवेल. ए. गिव me moonlight, basketful or 2 baskets full with seeds of moonlight. इथं आपण सांगू शकतो the child in the poem wants to light the route by sowing the seeds of moonlight. या कवितेमधील हे मूल रस्त्याच्या दोन्ही बाजूला चंद्रप्रकाशाच्या बिया लावून हा रस्ता प्रकाशमय करण्याचं स्वप्न पाहतो. I want to light the dark route so that my father returns early. The child's father returns late to home. The route is very tough. The child wants to light the dark route so that his father returns early. Pick out and write the lines from the poem that prove the following. या ठिकाणी some facts are given to you. You have to mention the lines showing this fact. Father reaches home late after dark. तर या अर्थाची आलेली कवितेमधली ओळ आहे पहा. When my father returns home, I am asleep, eager to hear fairy tales from his father. लाईन आहे इथं. I too want to hear fairy tales and stories from him. Remove darkness and bring light among the darker paths. I want to light the dark route. नंतर पहा पाचवी ॲक्टिव्हिटी. राईट ॲज मेनी वर्ड्स ॲज यू कॅन यूजिंग FUL फुल ॲज सफिक्स. सफिक्स म्हणून सफिक्स FUL असणारे काही शब्द इथं आपणाला लिहायचे आहेत. बास्केटफुल, ब्युटिफुल, बकेटफुल, कलरफुल, जॉयफुल, शॅन्डफुल, हार्मफुल, फ्रूटफुल, पेनफुल, केअरफुल, पॉवरफुल. You may write such words here. Pick out the examples of alliteration and repetition from the poem. कवितेमधील alliteration व repetition यांची उदाहरणे लिहा, असा या ठिकाणी विचारलेला प्रश्न आहे. alliteration म्हणजे repetition of a particular sound, especially at the beginning of words. शब्दांच्या सुरुवातीला एखादा साऊंड रिपीट होतो, त्याला म्हणतो आपण alliteration म्हणजेच अनुप्रास अलंकार. आपल्या कवितेमध्ये आलेली काही उदाहरणं पहा. alliteration. The route is tough and full of snakes and scorpions. या ठिकाणी snakes and scorpions हे example of alliteration. I want to sow seeds of moon. या ठिकाणी sow आणि seeds हे साऊंड रिपीट होतो. This is also example of alliteration. नंतर म्हटलं पहा example of repetition म्हणजे एखादा शब्द किंवा एखादं एक्सप्रेशन रिपीट होतं. I want to sow many small moons of light. या ठिकाणी the word small is repeated. So this is example of repetition. या पोयममध्ये
आणखी एक अलंकार आहे तो म्हणजे अपॉस्ट्रॉफी. ओ मून गिव्ह मी मूनलाईट. नाव हिअर द मून इज डायरेक्टली ॲड्रेस्ड, सो दिस इज ॲन एक्झाम्पल ऑफ अपॉस्ट्रॉफी. आलेल्या कवितेमध्ये हे 3 अलंकार आहेत, ते म्हणजे अलिट्रेशन, रिपिटेशन आणि अपॉस्ट्रॉफी. यानंतर एक क्वेश्चन पहा की ज्याला म्हणू शकतो आपण पर्सनल रिस्पॉन्स टाईप क्वेश्चन. हाऊ डू यू स्पेंड युअर इव्हिनिंग टाईम विथ युअर फॅमिली मेंबर्स. तुमची संध्याकाळची वेळ तुम्ही कुटुंबासोबत कशा प्रकारे घालवता. याचं उत्तर तुम्ही सांगाल ते मान्य असेल. याचं एक नमुना उत्तर पहा. आय स्पेंड इव्हिनिंग टाईम विथ I spend evening time with my family members. I play chess or carom with my younger sister. I ask some doubts to my father. We take supper together. Sometimes I help my mother to cook meal. अशा प्रकारचं एखादं उत्तर तुम्ही इथं लिहू शकता. यानंतर पहा नेक्स्ट ॲक्टिव्हिटी. राईट ॲन अप्रिशिएशन ऑफ द पोयम. या संपूर्ण कवितेचं अप्रिशिएशन तुम्हाला इथं लिहायचं आहे. याचं एक नमुना उत्तर पहा. अप्रिशिएशन ऑफ द पोयम बास्केटफुल ऑफ मूनलाईट. टायटल बास्केटफुल ऑफ मूनलाईट. पोएट सुनील शर्मा. राईम स्कीम देर इज नो राईम स्कीम. द पोयम इज ॲन एक्झाम्पल ऑफ फ्री व्हर्स, फिगर ऑफ स्पीच, अपॉस्ट्रॉफी, अलिट्रेशन, रिपिटेशन. थीम और सेंट्रल आयडिया. The theme of the poem is a child's loneliness and his desire to spend more time with his father. The poem also depicts the problems of Indian villages. It is about the child's imagination of lighting the road. My favorite line. I too want to hear fairy tales and stories from him. Special features. An innocent child is the speaker of the poem. The poet uses very simple language. We enjoy the imagination and feelings of a child who wants to spend more time with his father. Why I like or dislike this poem? I like this poem because of its simplicity. The feelings of the child in the poem are universal feelings of all children. नंतर पहा शेवटची ॲक्टिव्हिटी. Write an imaginary letter to the moon to convey your feelings about it. Discuss about it with your partner and draft the letter using the poem as a basis for your letter. Supporting points. Sign of beauty, symbol of joy, infinite pleasure. Urge to compose poems, songs, music, etc. या ठिकाणी कल्पना करा की तुम्ही चंदू मामाला किंवा चंद्राला उद्देशून एक पत्र लिहित आहात. दिस इज ॲन एक्झाम्पल ऑफ इनफॉर्मल लेटर. जे म्हणतो आपण इनफॉर्मल लेटर, याचं एक उदाहरण आहे. तुम्हाला चंदू मामा किंवा चंद्र उद्देशून हे पत्र लिहायचं आहे. दिलेल्या या ठिकाणी काही पॉईंट्स पण आहेत. सर्वप्रथम सेंडर्स ॲड्रेस, म्हणजे या ठिकाणी तुमचा ॲड्रेस ABC किंवा राईट एनी इमॅजिनरी नेम, कोणते तुम्ही तर काल्पनिक नाव पण लिहू शकता. नंतर ॲड्रेस डोंगरवाडी सोलापूर 414331 हा झाला सेंडर्स नेम आणि ॲड्रेस. नंतर मेन्शन करा डेट 12 नोव्हेंबर 2023. नंतर सॅल्युटेशन डिअर चांदू मामा. नंतर पुढं असतं बॉडी ऑफ द लेटर. Dear Chandu Mama, how are you? We, children on the earth, love you a lot. You are a symbol of beauty for us. So many songs and poems are written on you. Looking at you gives us a great joy and comfort. We learn information about you while learning geography. Our scientists have a dream to visit you. Your presence in the sky gives us infinite pleasure. Dear Mama, you are a source of inspiration for poets, musicians, and dreamers. Be happy, be always with us. Yours lovingly, ABC. In this way, we may write informal letter. This letter is addressed to the moon. Dear children, thank you for watching. Have a nice day.